Мэттeke-тэттeke миитэрэй, мэлэгэрэ-тэлэгэрэ миитэрэй, атынан көтүтэн истэҕэ, атынан билгитэн эрдэҕин, ким эрэ кинини кэтэһэр, ким эрэ кинини тиэтэтэр. Мэттeke-тэттeke миитэрэй, мэлэгэрэ-тэлэгэрэ миитэрэй, сүрэҕэ сөбүлүр сэгэриҥ, сүрэҕэ долгуйан көрсүөҕүм, харыҥах хараҕа төрүмүнэ, хап-хара отунан төрүмүнэ. Мэттeke-тэттeke миитэрэй, мэлэгэрэ-тэлэгэрэ миитэрэй, сүрэҕэ сөбүлүр сэгэриҥ, сүһүөҕэ долгуйан көрсүөҕүм, мэнигэрэ-тэнигэрэ тэктэрэн, мөтөгөр бэйэтин куһуоҕан. Мэттeke-тэттeke миитэрэй, мэлэгэрэ-тэлэгэрэ миитэрэй, Мэҥэлэй хайатын үрдүнэн, Маҥалай тумулун аннынан, Көтүтэн иһэрэ көһүннэ, Көрсүһүү өрүтэ бу кэллэ. Көтүтэн иһэрэ көһүннэ, Көрсүһүү өрүтэ бу кэллэ, бу кэллэ, бу кэллэ. Дэгэрэҥ ырыа диэн оттон бу урукку кэмнэргэ 80 сыллардаахха иһин сүтэ быһыытыйбыт ырыа көрүҥэ буолар. Бу үөрэхтээхтэр этэллэринэн ити улаханнык ыллыы-туойа сылдьар дьон этэллэринэн оттон олоҥхоттон сибээстээх олоҥхолу олоҥхону кытта биир тардыылаах олоҥхону кытта биир ситимнээх бу дэгэрэҥ ырыа диэн буолар. Бу ырыаны оттон былыр ити урукку кэмнэргэ Христофор Максимов нотаҕа тиһэн, музыкаҕа киллэрэн ырыа-тойук оҥорон кэбиспитэ күн бүгүҥҥэ дылыттан бу ыллана сылдьар. Бу Христофор Максимов пуондата уолаттара иилээн-саҕалаан бу дэгэрэҥ ырыаны өтө быһыытыйан эрэрин бу 2000 сыллар ортолоруттан 2006 2005 сыллаахтан ылата үчүгэйдик үөһэ таһаардылар, дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэртилэр. Бу дэгэрэҥ ырыанан билигин оскуолаттан аҕалаан бука бары ыллыан баҕалаах киһи барыта ыллаан билигин киэҥ эйгэҕэ тахсан ыллана сылдьар ырыа биир улахан ситимэ буолар. Саамай үчүгэйэ диэн бу биһиги дэгэрэҥ ырыабыт уостан түспэккэ сылдьара. Уонна мин бэйэм тус бэйэм бу дэгэрэҥ ырыаны ыллаан биир дойдулааҕым аатын-суолун өрө тута сылдьарбыттан киэн туттабын. Христофор Максима бэйэтэ ырыаһыт быһыытынан, артыыс быһыытынан, киинэ артыыс быһыытынан үлэлээн-хамсаан кэлбит киһи бу биһиэхэ сиригэр театральнай искусствоҕа, эстраднай искусствоҕа элбэх бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи буолар. Мин оҕо сылдьан, кыра сылдьан бу гастроллар кэллэхтэринэ Ньурба да театра, бу Саха да театра кэллэҕинэ Христофор Максимовы урут кырдьаҕастар да этэллэр этэ, маннай спектакль иннинэ таһаараннар Христофор Максимовы баяннаах таһаараннар ыллаталлар диэннэр. Мин ону хайдах өйдөөн хаалбыппын чуолаан ити Өндүрүскэ тиэтэйбэт диэн ырыатын өйдөөн хаалбыппын. Уонна оттон Христофор Максимов бэйэтэ бу саха искусствотыгар киллэрбит кылаата туох да үһүҥкэн улахан буоллаҕа. Артыыс да быһыытынан, театральнай артыыс да быһыытынан, эстраднай ырыаһыт да быһыытынан элбэх кылааты киллэрэн бу күн бүгүҥҥэ дылы бу биһи эдэр көлүөнэ ыччаттар кининэн киэн тутта киниэхэ дьоҥҥо кини аатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэ кэпсии ипсии сылдьарбытыттан сүрдээҕин киэн туттабыт. Дэгэрэҥ ырыаны ыллаан туойун уонна хайыннарын.